Kan Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhan ni sunglawi Khrihfabu dam le lawm tein a kan phanhtertu le a kan hmanpitu kan Pathian a hmaisa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Zumtu vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Kan Pathian sin rami daihnak thluachuah nan cungah thar tlung ko seh. Tuni Pathian bia chim kho ding in caan ṭha ka hmuh tik kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. E Pathian bia kan chim hlan ah ka khualtlawnnak kong kha van chim ta ka van duh pah i ni pahra hrawng hrang in khualtlawnnak kong he pehtlai in caan ka van la ta lai ti kha van chim ka duh. A hmaisa bik ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak le a tlonlennak vawlei phan kho ding le va hmang kho ding in kan Pathian nih lam a ka hruai i thluachuah a ka pek i Pathian min ka thangṭhat. Culawng si lo, cuka ka kal khawhnak ding caah ka herhmi vialte timhcia tein a ka chiahpiaktu Khrihfabu le lunglawm thanuam tein a ka thlahtu Khrihfabu nan cungah ka lung ai lawm ti kha van chim ka duh. Le Israel ram hi ka kal hlan ahcun kal ka rak duh i ka thinlung tein ka rak ruah pengmi a si. Sihmanhsehlaw ka chunmang kha kan hnung zarh ah a tlam a tling i kal te a phu a phu lo ti te kha van chim ka van duh pah. Le nan kal ding le ding lo kha cu nanmah van ruat ve te u law keimah nih ka ruah ning ahcun ka kal le ka rak tlun hnu ah khan khua ka ruat i kal a phu ma phu lo timi kha ka ruah i a phu bak ti kha zakhat zakhat a phi ka chuahmi si. I Israel ram ka phak hnu i ka hung tlun hnu ah hin kan i ṭem khai khat ti hlah kaw zinglei pali hrawng khin a tlangpi in kai ṭhang i khi pin khin kai hngilh kho ti lo. Kan nih lei zan he nih lei chun si, kan nih lei chun he nih lei zan si tikah khan chun le zan kha ka van thleng kho ti lo kan ti ko lai cu. Sihmanhsehlaw kha kai hngilh khawh ti lo hnu khan vawlei thil ka ruat kho lo. Israel ram i ka um cianak, ka phanhmi, ka lamhmi, ka min hmuh bak kha ka thinlung ah an cuang i vei ah keimah tui in ka tui, keimah revival in ka revival. Le cu tlawmpal i cu kong lawng te ka ruah i ka thinlung kha khalawng te a kal tikah khan Pathian bia ka van lak ka van rel tikah hin Pathian bia ka relmi hi amah ten ai comment commentary ah a cang. A fiang ngaingai. Pakhat ka van rel tikah location van piah tikah ka phanh cang tikah ka mitthlam nih suai khawh. A dang pakhat ka van rel ṭhan tikah location kha connected ka van tuah khawh tikah a fiang tuk cang i Bible hi sullam a ngeih dan hi a thlum al chin lengmang. Cucaah cun kan kal hlan ah a kan timi cu nan kal lai i nan i thleng te lai an kan ti. You'll totally be changed an kan ti i nan sining dum um ek bakin nan thleng te lai an kan ti. Kan va kal i kan mit nih a hmuh kan ke nih a va lamh tikah khan kai thleng ti cu ka hngal lo natein ka rak tlun hnu ah khan ka khuaruah ning ka concept ai thleng. Bible ka ren dan ai thleng i Bible ka rel ning context ai thleng i aw zumtu a simi nih thlarau lei ṭhan a duhmi nih cun a kal hrimhrim awk bak si ti kha ka thinlung um i cucaah cun kan thih tiang rian a ṭuan ding phaisa kawl ding kan si caah Israel ram na mit nih a hmuh ve na ke in a lamh ve i na kut nih a va tongh ve khawhnak hnga ding caah le na rak tlun hnuah thlarau le na ṭhancho i Pathian bia na rel tikah na fian chinchin khawhnak ding caah cun Israel ram ah na phaisa na phum ve hau ti kha a pakhatnak bik ah van chim ka duh. I atutan kan kalmi niriat a si. Kan tun kan kal hi ni hra a si. Le niriat hi a tlangpi cun thong thum le zanga an lak. Sihmanhsehlaw a zapi an kal ning niruk an kal i an tlun an kal le niriat ah cang cu tu cu thong thum an lak. A man zong a tam lo. Sihmanhsehlaw domestic flight Buffalo in New York City tiang zuannak kha zali va ti ko usih. Cucun Israel ram chung kan um chung i kan ei kan din vialte kha dollar zanga va ti ko usih. Kan tumi thong thum domestic flight zali kan ei dingmi zanga van fon ahcun thong li. Thil cawk tuk lem lo te i kal ahcun thong li nih a cover khawh i thil kan cawk pah sin thong li le zanga nih a cover ti kha van chim ka duh i na kawlmi na hawlmi na thlan te chuak in na hmuh phaisa hi Israel ram kalnak hmang ve law phum ve ta phot law thlarau mi na sinak ding caah an bawmchantu si lai i sullam ngaih zia kha na fiang lai ti kha van chim ka duh. Kal cio ti kha van chim ka duh. Kal tikah minung sarih phui minung pasarih group hi minimum a si, maximum an 60 tiang si. Le kan nih Khrihfabu cu maximum kan kal si ahcun 60 tiang kal khawh kan si. Phuai khat ah mu amah bel cu 60 kal kan tam tuk lai caah khan mi pakhat nih bia a chimmi van ngaih tikah khan a thei lomi ka tampi um khawh kha si. Amah belte earphone kan hmang ko na te khan ṭhithruai kan har deuh le an hmang ko na te khan ṭhit ma nan duh cun maximum an 30 an duh. Le kan nih Khrihfabu cu phuai hnih in kal usulaw voi hnih kan kal si ahcun 60 upa cu kan tling nawn ko cang cu. Cucaah cun Israel ram hi kal a phu tawn a phu ti kha a pakhatnak van chim ka duh. Cucun kan va kal tikah khan airport kan kalpi cucu hlanlio Jesuh chan ah khan Rom cozah nih Israel ram an rak pennak khualipi a si i a khuapi cu a rawh cang caah khan a kan zohpimi tu cu Rom siangpahrang le culawng si loin Rom cozah nih uktu a van thlahmi governor pawl an ṭhuttonak mipi bia an ceihnak hmun kha a kan zohter i vai ah Facebook kha rak zoh law Lian Cung timi Facebook ah khan nan hmuh ko lai. Paul zong siangpahrang hmaika bia a chimnak kha kha donhhlei an tuahmi kha kha a rawk cangmi a tang rihmi museum ah an chiahmi si kha ka van langhter i nan man hmuh ko lai tiah ka van zumh. Le makha i a varal bak kha Mediterranean Sea timi si i rili si colh. Sihmanhsehlaw mah kha rili kha anmah lio chan ahcun takkholhnak le seashore ca an rak hmanmi si special an rak tuahmi si. Sihmanhsehlaw atu tu ah khan cun a rawkmi kha a rawk nan chiah tak caah khan duh cu nung ti lo. Sihmanhsehlaw khaka hmun kha Paul hna zong taza an rak cuai i siangpahrang hmaika ah a kong rak chimnak kha a si ti kha van chim ka duh. I cuticun Caesarea in kan van kal i kan kal pah ah khan Nazareth khua hna kha kan hei pel. Amah bal Nazareth khua cu kan Bawipa Jesuh Khrih hringtu nu le pa an khua a si i atu an Khrihfa an um ti lo. Muslim lawng te an si an khua chung luh an sian lo caah khan a langhlat te lawng kan hmuh i kan lanhtak. Lungleng ngai te khi si. Kan kal ṭhan i khoika dah kan phak Bible ah kan rel tawnmi Mary Magdalene kan timi khua kha kan phan i Magdala an ti i kha Mary Magdalene kha Magdala khua ah mirum a rak si. Jesuh a rianṭuannak ah donation tampi a rak petu a si i milian ngan rak si. Le kha khua kha kan phan i kha khua ah khan Pathian an biak dan kha kan zoh i purification raithawi lai ah an tak an khawl ning thiat ning kan zoh i sullam a ngei ngai ngai. Le Magdala khan cun Galilee rili ti ai tlai cang i mah Galilee kha a kau ngaingai. Le Galilee cu chaklei ah cun a lian bikmi tikulh a si caah khan Galilee a tlang paohpaoh ah khan khua kha an um cio i kha khua vialte kha atu cun an tlawm cang. Sihmanhsehlaw Jesuh lio chan a rak tam ti si. Jesuh nih khua khat hnu khua khat Galilee ah a rak kal tawn i lawng in thawngṭha a rak chim tawnnak a si. Galilee rili cung i lawng kan van i cit taktak cang ah hin cun a mitthli a tla lo a ṭap lo him lo. Le zei hla dah kan sak ti ahcun kan sak tawnmi zei kan ti la Pathian hla kanmah bu zong kan sak lengmi te kha kan van sak le ka van philh cu hla ti cu i kei zong kha lungtho thatho tuk ka sak i a ṭha ngai video zong ka zaih le live ka thlah la tiah ka van zoh ṭhan te khan ka aw kha thang tuk le a rawh ṭhan ka raksa lo in rak nung la ṭha ngai ding ka si la ka aw nih hrawh ngai la a zei khom an si ah ka ti ka let ṭhan la ka rili rili cung in lawng kan van taktak khan cun thinlung nih a celh lo. Zeicah ka rili cu Jesuh lio chan le tu chan ai thleng lo, mah ning te ka si. Le cuticun kan um i a neh hnu ah cun Keparniam khua kha kan phan. Le Keparniam khua cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian rian ṭuan hram ai thawk ni in khua saknak le a ṭhuttonak hmun si i Keparniam khua ah hin phungbia cawnpiaknak inn kha um le a rawk dih cang tun cun, sihmanhsehlaw a ground floor le a vampang cu um len rih. Cuka cu kan phan kan zoh i makha phungbia cawnpiaknak he ai tlai nga chan Peter i a pi Jesuh nih a zawtnak a damtermi nu inn kha um le kan va zoh chih. Le cu ahcun Peter a pi umnak kam i Capernaum khua i biakinn kan ti ko la phungbia cawnpiaknak inn ah cun Jesuh nih bia a rak chimmi cu Capernaum khua siseh, Chorazin khua siseh, Bethsaida khua siseh, khuaruahhar thil tam tuk a tuah nain an zumh duh lo caah Jesuh nih chiat a rak serhnak hna hmun biakinn kha si. Cu caan Capernaum cu Rom cozah nih a hrawh caah Jesuh nih chiat a serhmi lakah ai tel ve caah a khua an sa ti lo i sihmanhsehlaw kha biakinn a rawkmi a zoh duhmi an zohnak ding caah a rak dongtu le a rak zohkhenhtu hna ding caah inn lianpi pakhat an sak i cu ahcun kan va lut i cuka i ummi a rawkmi inn cu kan va zoh. Amah belte Chorazin khua le Bethsaida khua cu a um hrimhrim an ti lo. Chorazin khua a rawk bak an rawk cang lo um ti lo lungpon lawng um cang. Israel nih an sa ngam ti lo. Jesuh nih chiat a serhmi a si an ti. Bethsaida khua zong hi a um ti lo pangpar dum lawng a cang cang. Le Jesuh nih a rak chiat a rak serhmi khua hna khuaruahhar lianngan thil a rak tuahnak hna nun ai thleng duh lomi kha cu nihin ni tiang an khua kha a rawk i an sa ṭhan ti lo ti kha van chim ka duh. Kan kal i Tiberias khua ah kan um i Tiberias khua cu Bible nan rel tikah atu le tu nan rel lai. Atu Galilee rili khi a caan Galilee rili tiah Bible nih a ṭial i a caan cun Tiberias rili tiah a ṭial tawn i ai khat a sullam cu. Galilee rili ti Judah pawl nih an auh ning min si i Tiberias rili ti Herod nih auh ning min hmun a si. Le Tiberias khua tu cu Galilee rili he ai tlaimi caah a ṭhangcho chin lengmang i atu lio Israel ram ah a ngan cem pawl ai chuah i cu Tiberias khua ah cun zan hnih kan riak. Lung a leng ngaingai. Le Bible nan rel tikah Tiberias khua kha Galilee rili ai tlaimi caah khan nan kal i Tiberias khua nan i ṭhumh ve si ah khan cun nan hmuh ve te lai i khuaruahhar khi si. Le Israel mi hi nan ruah lo nan ruahnak ah ai tel lo ding ka ruahnak ai tel ve lomi amak tuk ka ti pakhat cu zeidah a si ti si ahcun atu tiang Sabbath an ulh an rak i din rua kan ti le an i din lo an ulh i zeitindah an ulh ti si ahcun ningani kanmah lei cacawn zanlei nazi 5 le ni 15 ah khan cun inn ah an um dih Israel mi hi an um dih i telephone tongh khawh a ngah lo. A chiahnak kuang an dil an chia dih le aho man telephone tong lo. Motor mong nga lo, motor cit nga lo. Pa bik paoh kha biakinn an kal le an ke in Pathian bia an va ngai. An i pumhnak service a sau lo, nazi pakhat hrawng lawng rau, a hlawng lawi colh. An hawng lawi colh le chungkhar pumhnak an tuah le chungkhar pumhnak kha pa bik nih a hruai hna i a fale kha pakhat hnu pakhat thluachuah a pek hna i a donghnak bik ah a nupi kha thluachuahnak a pek i zanriah ei ding khan van tuah i pa bik thluachuah a pek i an fale nuak tlangval nih khan zanriah kha nu le pa sin an pek ve hna. Bible nih pa cu chungkhar ah a lu a si ti tikah hin Laimi nih kan lak le chungkhar lu kan si kan ti le kan rak si lo. Chungkhar pumh kan rak hruai lo. Israel mi cu chungkhar pa bak nih pumhnak kha a hruai. A fale vialte kha lucung kutchuan thluachuah a pek dih hna. Zan khuadei cuticun sorry zan cu zan rian ei i zan khuadei electronic device an tong lo. A thaizing Sabbath ni a ho man telephone tong nga lo. A kal kho paoh kha biak nan kal le anmah Judah temple ah temple ti tikah biak cu um ti lo le phungbia cawnpiaknak ah khan an va kal i Pathian bia khan cawng. Niruk ni zanlei nazi 6 tiang ahohmanh telephone tong nga lo. Chungkhar bak kha khuan sa ṭi. Hmungkhat te bia na ruah hna, rawl an en ding ṭi hna, an ni an rak hna i chungkhar fellowship nak a cang. Vawlei cung miphun ah cu bantuk miphun um la ti ka zum lo. Kan nih Lai miphun zong cawn awk a tlak ko tiah ka ruahmi cu kan i pumh caan te hi cu electronic device hi tawng lo bakin i chiah ziar usih law Pathian a vai lawm lai dah ti ka ruat i kan i pumh caan cu nazi pathum te si ko cu. Annih Israel mi cu ningani zanlei nazi 6 in zan khuadei le a thaizing niruk ni zanlei nazi 6 tiang electronic device tawng lo, motor an mong lo, inn tiah chungkhar khua an sa ṭi. Chungkhar kha an i tlaihchan. Israel ram nih Israel miphun an chimmi cu vawlei cung miphun vialte lakah i ṭhen a tlawm bikmi cu Israel mi hin si. A ruang cu nu le pa, nu le va i pehtlaihnak a ṭha tuk. Nu le pa le fale i pehtlaihnak a ṭhat tuk caah hin Israel mi vawleicung population ah hin chungkhar ah ṭhen a tlawm cem bikmi cu Israel mi chungkhar an si i vawleicung pumpi ah nu le pa nawl a ngai bikmi cu Israel an si. Cucu Pathian an biak natein Jesuh Khrih an zumh lo caah Pathian ai lawm hlei lo i harnak tampi an tong natein sihmanhsehlaw an zumh dan cu a fek bakmi kan si. Ka thinlung te ka ruahmi cu kannih Chinmi zong nih cawn awk a tlak ko ti ka ruahmi cu Laimi nih chungkhar ah pa bik cu pa kan si, hruaitu cu pa kan si kan ti khin pa hruaitu kan sinak lawng kha lak loin pumh zong chungkhar pa nih hri aw selaw kan fale vialte an lucung kut chuan in zarkhat vakhat thluachuah pe hna uselaw kan nupi zong pe uselaw chungkhar ah pa cu lu a si timi kha a dik cia lai ti kha van chim ka duh le copy a ṭha tiah ka ruah. Kan copy kho lai maw patung pawl? An ring on bak lo hi crusade tuah hau lai. A pahnihnak ah Khrihfabu nih apply tuah awk a ṭha bak ti ka ruahmi cu Israel mi Sabbath an ulh lio ah electronic device an tongh lo bantukin kannih zumtu zong nih Pathian kan biak lio ah kan telephone tongh lo bak hi a ṭha tiah ka ruah. Amah belte thawngṭha kan chimmi hlasa hla a sakmi kan thinlung a cawlcangmi te kha note ṭialnak kan duh si ahcun hman ding a si natein sihmanhsehlaw a calo paohpaoh ahcun tongh lo te um kha ṭha ti kha ka thinlung a hum ngaimi khi a si. Israel mi ṭahnak vampang timi Western Wall nitlaklei vampang timi asilo sile Wailing Wall an timi ṭahnak vampang an timi khi zeiruang dah khika khan Israel mi an va kal i thla an va cam an ṭah ti si ahcun khi Jerusalem temple pi khi AD 70 ah Rom cozah nih a rak hrawh cang caah khan mei in a rak ciam dih cangmi a si. A hnu ah Muslim pawl nih an biakinn an rak sak le khi hmun ah khin Muslim biakinn um cang. Sihmanhsehlaw mah Muslim biak um cang ca tikah khan Israel mi kha a chung va kal in an lut kho ti lo. Muslim nan senh ti hna lo. Cucaah cun vampang khi zeidah an va kal thlam cam te cun khi thlan camnak zawn te khi hlan lio chan ah Jerusalem temple lio ah biakam kuang an rak chiahnak he ai neih cemnak bik hmun a si ca khan khi ka te khin va kal i Pathian sin a thlam va camnak te kha si. Kan fiang ko lai tiah ka zumh. Jerusalem temple nih vampang thap li nei cu mu, kil li nei cu mu. Zeirong khika theng te thlan cam det cun Jesuh Khrih chan lio ah biakam kuang an rak chiahnak hmun i ai neihnak bik vampang zawn ca khika theng tiah thlam va camnak khi si. Temple hi sak ṭhan an duh Israel mi nih. Sihmanhsehlaw Muslim biakam cang caah sa hna selaw an sak khawh lai nain vawlei cungah religious war timi tho ding si. Biaknak ral. Cucaah sa lo in an um i zei an ti Messiah a rat tikah amah nih a kan hruai lai i buaibainak um lo tein kan sak te lai an ti. Israel mi vialte an tinhmi lian bikmi cu Jerusalem temple a thar in dirh khi a si i cucu Messiah hruainak in kan sak ṭhan te lai ti khi si. A chung a luhnak nawl ngei lo, a vampang le a tanglei basement le kalnak nawl cu an nei i a basement kan kalnak zong kha tampi video natein ka van thlah rih lo. Le cucu Jerusalem Temple Western Wall ṭahnak vampang timi thlan camnak te kha van chim ka duh. Cun Israel mi cu pa pawl kha Bible nih nan beksam nan riam lai lo ti si tikah khan pa paohpaoh hi Pathian a zum deuhmi paohpaoh nih cun beksam riam an duh lo i hika le in riam ka le in riam le an beksam te an nger an nger le tin an chiah le lukhuh te man khuh le meheh tum te khan lo. Pathian an duh tuk caah khan dawhnak timi kha an kal tak ko cu. Judah tlangval pawl zoh ah cun zaangfak te khan si. A tlangpin Judah tlangval pawl, Judah miphun pawl nan zoh hna tikah lukhuhnak, angkenak, bawngbenak, kedanhnak a chungah angkarang an hruk tawn la. Pathian an biak paoh le a tlangpi deuh na ṭamh paoh ahcun zia Judah pawl angkanak an uar ko e tiah nan ti men hna la. Khikhi na hruknak a ruang bik cu tiah an chimmi cu temple raithawinak kan ngeih ti lo caah kan ngaihchiatnak kan lungrawhnak Pathian hmaika kan langhtermi si i Messiah a rak rat i temple a kan sakpiak tikah cun hi kan hi puan hi kan i phoih caan phan te lai an ti i an ngaihchiatnak an rak langhtermi te kha si. Judah mi tluk in Pathian a duhmi an um lo sihmanhsehlaw Paul nih zeiti ka miphun nih Pathian hi pelh ṭanh nan ṭanh a timi hna kha rak si. Sertu Pathian cu an duh tuk, a duh bik an si natein an khamtu ah Pathian a pek hna Messiah Jesuh kha an rak nganh diam. Cu ruangah cun Israel nih hin thluachuah a hmuh ding zat a hmuh lonak a si. Cu Israel nih Messiah a rak hlawtnak cu Jentail mi kan cah thluachuahnak a cang ve i Pathian vial vel ai thawknak khan cang ve. Le Kaifas timi Jesuh chan lio i Jesuh a rak tlai i bia a rak ceihtu Kaifas inn kha kan va phan i Kaifas inn tang ah hin vawlei thong timi rak um le ka ruah ning ah cun peli pat le hrawng hrang ka si la ting ka ruah a thuk ngaingai. Cuka cun kan Bawipa Jesuh kha an tlaih zan ah khan zinglei khua a ceu hlan ah Pilate sin an kalpi hlan ah khan nazi 4 hrawng thong an rak thlaknak a si. Cuka khuri kan va luh ahhin cun a ṭap lo kan um lo. Ka Bawipa a rak umnak, kan Bawipa a rak umnak tik hopaoh nih mithmuh ko tong hngalh cio ca vawlei tang thong bak ka si. Thinlung kekkuai tuk. Kei zong cuka ka va phak ahcun keimah sualnak ruang maw ka Bawipa Jesuh hika thong ah na rak tlak bal timi ka thinlung a van hngalh tikah a celh bak ka celh lo. Kan Bawipa Jesuh thong rak tla rua lo kan rak ti le maka tlangbawi ngan inntang thong ah peli pat le ah zan nazi, sorry, nazi 4 sia 5 hrawng kha thong thlak rak tong i zinglei khua ceu in cu thong cun an chuah i Pilate sin ah an rak kalpinak kha rak si. Chim ding tampi a um i ne hnu zong kan chim zong kan chim ṭhan te lai i culawng salo kan Bawipa le kan Bawipa Jesuh Khrist zultu pawl a donghnak bik zanriah an einak hmun kha the upper room ti si i kan va kal i a kau tuk lem lo le Jesuh chan lio a sining te kan si a vampang a can ceu tiang kha Jesuh chan lio a sining te si a cung tu i remodel crusader an rak tuah i remodel an tuah i a van a thleng deuh a cunglei kha cu. Le cuka zawn cu Thiang Thlarau a rak tlunnak Pentecost ni zong kha si i minung 120 an rak pumhnak hmun kha si i kan va phan ciammam cu a ropui tuk, khuaruahhar kha si. Le upper room khan kan kal ṭhan i kan Bawipa Jesuh Khrih thlan kan va phan i kan Bawipa Jesuh Khrih thlan kan va zoh tik cun kan Bawipa Jesuh Khrih an chiahnak lungkua kha kan va zoh i te cun kan zohmi kan caan kha niriat hung tling kan ti lai cu. Le a donghnak bik kan va len kan va zohmi cu kan Bawipa Jesuh vailam an thlainak le kan Bawipa Jesuh Khrih a ruak an chiahnak lungkua kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ruak an va chiahnak lung zoh tikah hin lung nih a celh bak lo. Nan va hmuh ve lawnglawng ah hin nan feel khawh lai i nan hmuh lo ahcun kan chimmi vial hin cun a tlamtling lo ngai ti van chim ka duh i cucaah cun Pathian bia kan relnak ah kan caah thluachuah phurtu le fiannak tam chinchin kan ngeih khawhnak ding caah cun Israel ram hi va tlawn hi a ṭha, tlawng cio hna usih, a group in kal ah a ṭha ti kha van chim ka duh i kei zong ka tlun hnu a tampi Pathian nih an ram an vawlei ka phanhmi thawngin ka nunnak a ka cawnpiakmi le a ka update mi, a ka revise mi tampi um ti kha van chim ka duh. Biatlang kopnak le van kal ning law atu kan kalmi hi kufai hmang an si i kufai program si Asian pastor 30 reng lo kan kal. Kufai nih hin timlamnak a ngei rih i pastor tampi kalter a duh hna. Khrihfabu chung rian an ṭuannak ah i thleng si ti a duh. Culawng si lo, Israel mi hi kan dirpi khawh chung dirpi hna usih ti hi a duh kufai nih hin. Le October, August hrawnghrang khin, June, July, August hrawnghrang khin Asian coordinator kufai rianṭuanmi a rak ra te lai i Khrihfa pa kan tong te lai i zeitindah kan welcome ning ti zong kan zoh te lai i amah nih ka hin thawngṭha zong kan chimh te lai, umkal ning kong zong kan chimh te lai, Israel mi dirpi ning zong kan chimh te lai i kha te khan fiang deuh in nan theih te lai. Le pakhat te van chin chap ka duhmi cu high school senior a kai liomi paohpaoh le university college a kai liomi paohpaoh cu alak in kal khawh si kufai hmangin. Amah belte pakhat kan tuah ding si ve mi cu DC ah Washington Summit timi kal ve hau. Le motor kal khawh si kha tu cu tampi dih mi si lo. Le high school senior student paohpaoh le college student paoh cu full scholarship kan pek hna lai i Israel kan kalpi hna lai ti i amah zong Harman kan timi kha August thla a rak rat tikah mino zong hal chap te u law zeitindah kan kal khawh ve lai timi kha lam kutka mino caah kaupi ai ong ti kha van chim ka duh. Nan kal ahcun nan i chir lai lo, nan i lawm hrimhrim lai ti kha van chim ka duh. Le ka bia ka van donghter lai i tuni ah Israel ram kong kan van chim tikah hin kan thinlung nih a tuaktanmi le kan mit nih a hmuhmi kha kan van chimmi si kan hmurka nih a tlin lo. I kal cio lawnglawng ah a tlamtling lai ti van chim ka duh i ka bek kha khual ka tlawn tawnnak crusade ka tuahnak bek te kai ken i cacun cawpuai kai ken i ka hong tlun lei ah cun thil hme tete kha zei kha ka van ruat ve i a reng ning reng ning hi khuaruahhar si tong ah cu bawlung bantuk in a reng a tlum huaha lo kan ti ko lai cu le bek lian deuh ka rak ken lo kha a poi ngai ka ti i Israel vawlei zong a si ah lung zong a si ah tam deuh pi zong van phurh kan duh hna nain ka bek nih a tlinh lo caah khan ka van phurh kho hna lo le ka cauk kufai pawl laksawng ka pek le bang cu a zeiti hmanh ai sanh khawh ti lo caah siha pa hu nih a van ka phurh piak le amah tu nih Buffalo kan phanh hnu a van ka pek ṭhan le ka bek nih a tlinh lo caah phurh ding chan kan phurh kho hna lo ti kha van chim ka duh i Israel ram cu an ram an vawlei hi lung le lunglawng te si lunglawng te si amah belte lung van phurh kan duh hna tikah khan lung kha lung ṭekṭok si ti khan ai dawh lo ngai le tiva lung lawng kha ka duh tikah khan tiva lung kha a laknak um lo Jordan tiva ka lak la ka ti le tipil in lio ah tin an kulhnak tiang lawng kha kal khawh seh le an kulhnak paoh kha cu simit in an hnuai mi seh le an kulh lonak va kal cun thah deng ning kan si le Jordan tiva zongah tan in kan kal ngam lo i lung kha lak awk um lo. David City in timi atu Jerusalem temple a tang ah khin hlan lio Jerusalem khua timi um le David khuapi timi le cuka ah cun kan um i thingkung pahlei li phlei nga an phun a hram ah khan tivalung cu an chim cu mi khakha kei nih pathum a thlin kai kai lak la ka hawi le minung 32 nih a thlin pathum pali cio na lak la a tim zut ko an hmai kha ding salo la tam deuh ka lak a ti zong ka hmai kha a sen cang la lungfir kan cang so a kan ning za khawh ning hi vai keimah lawng wa lang tam deuh ka lak hnga ka hawi le an lak cio le ba kha an rak duh cio cu la ane hnu vawlei kha ka kawl lengmang la um ti lo la kan kal cuahmah lio ah vawlei ka la ta la ka ti le an dir top la ma khan atu ka van lak Moria vawlei Jerusalem temple an saknak vawlei a si i van that ngelcel ah lam kha ai tum ti lo ca khan kha temple i a hlei deuh a tlang pang hlei mi kha lam an van kauh mi an chunh cuahmah lio si le kha vawlei kha ka va lak mi si i Israel ram vawlei a thatnak cem pawl si sihmanhsehlaw lung le vawlei kha zoh u law ka van phut kha lung a tam deuh rih la le a zei khom an si ah a muin zoh hlah aan ngai ti khan tuaktan u law a vawlei cu ṭha tuk lem sihmanhsehlaw Moria tlang vawlei bak Jerusalem temple an saknak vawlei bak a si le a tlawm te zong ah kei zong nih inn ah zeipei kur khat te kai chiah ve i sullam ngei tein ka thlacamnak kam te ah kai hunh ve lai ti ka van chim ka duh i vawlei zong tampi phurh kan duh hna kan phurh kho hna lo minung tlawm te lawng kan phurh hna i a ruah ka thiam u kai kan i biak kha a hme tuk sual ti kha van chim ka duh lawmhnak tampi kan ngei hmailei caan ṭha kan ngaih si le Israel kong cu kan chim ṭhan te lai a biapi bik cu kal khawh cio i zuam hna usih ti kha man chim ka duhmi a si kha ni pahra hrawng ka ti tampi ka lak le Pathian bia tu kha ni pahra hrawng ka chim lai calo nubu pawl nih caan an firmi kha lak ka cang sual lai i nubu hna nih vaya chuah hnu hna ah kan caan tam tuk na kan lak piak an ti sual lai i Pathian bia tu tawi deuh kan van chim lai. Cathiang kan rel colh lai. Johan thawngṭha dal 14 a hme 21. Johan thawngṭha dal 14 a hme 21. Ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si. A ka dawmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai. Kei zong nih ka dawt ve hna lai i an sinah kaa phuang lai, tiah a ti. Ka nawlbia kha a cohlang a zulmi cu keimah a ka dawmi an si. Keimah a ka dawmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai i kei zong nih ka dawt ve hna lai i an sinah kaa phuang lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan Pathian kan dihlak ca than chuahnak kan pekpiak seh. Tuni ah hin self revealing God amah le amah ai phuangmi Pathian ti hi nan sinah van chim ka duh. Self revealing God amah le amah ai phuangmi Pathian. Kan Pathian nih hin hi vawlei cung pumpi ah hin amah a biatu miphun dirh a timh tikah hin amah le amah phuan a duhtu Pathian nih minung pakhat sinah ai phuang i cu ai phuannak pa cu Abraham a si. Atu na Cathiang kan rel bantukin Pathian cu amah a dawtu hna cungah phuan a duhmi a si a ti i Abraham sinah kan Pathian ai phuannak a ruang cu Abraham nih Pathian kha a lungthin in a rak dawt le a duh caah Pathian nih Abraham lungthin a hmuh caah Abraham sinah Pathian ai phuannak hi a si. Phundang kan chim si ahcun Abraham chan lio ah minung billion an rak um ko na tein kan Pathian nih zei ruangah dah Abraham sin theng dah ai phuan ti si ahcun kha billion minung lak ah Abraham nih a thinlung kut kha Pathian ca kau cem in a on caah le Pathian a daw bik cem tu a si caah vancung Pathian kha Abraham sinah ai langhnak kha a si. Aho cio paoh nih vancung Pathian, lei le van sertu Pathian kan cungah i phuang seh, i lang seh ti kan duh cio na tein ai langh lo. Zeiruangah tiah cun kan dawtnak le Pathian caah kan thinlung kutka kan onmi kha Pathian a zoh tikah hin sullam a ngei lai ngei lai lo ti a hngalh caah kanmah nih kan ruah ning si loin kan thinlung ning in Pathian rianṭuan i langh a duh zat in ai langh lonak tu cu a rak si. Pathian cu amah a dawtu hna sinah ai langhmi, ai phuang i Pathian hi caah kanmah duhnak vial lawng a kal lo. Zeitluk dah kan duh, zeitluk dah kan dawt timi zoh in the condition of your heart. Na thinlung sining zoh in Pathian ai phuang, Pathian ka nun ai phuang. Voi tampi na nunnak ah Bawipa ai phuan a si ahcun, Bawipa nih bia an ruah a si ahcun, na thinlung kha Bawipa caah kutka in a on caah a si ti kha a fiang. Amah belte nihin ni zumtu kan si natein kan nunnak ah Pathian hla kan theihnak hmang in mi thawngṭha chimmi kan theihnak hmang in kan thlacamnak hmang in Pathian ai phuan lo a si ahcun we are still far away from God. Pathian sin kan thinlung ai hlat rih caah a si. Pathian nih David Israel siangpahrang ah a thimnak a chan cu zeidah a si? Lamkaltu 13 22nak fiang te chim cu ka fialmi rian tuah a duh ding cu amah hi a si a ti. Abraham zong Pathian nih a thimnak a ruang cu Pathian Abraham sin ai phuannak a ruang cu Pathian nih kalter a duhnak rian tuahter a duhmi a um caah ka fialmi a tuah bak lai ti a hngal caah Pathian nih Abraham sin ai phuannak a si. Nang le kei zong kan sinah Pathian i phuang ve ti kan duh si ahcun Bawipa na nawl kan ngaih lai, na rian kan ṭuan lai. Kan thinlung tak kan on i Bawipa na nawl ngai ding timhcia te kan si ahcun Bawipa kan sin ai phuang lai tuah a duhmi kha kan sinah a phuan lai i a tak kan kalpi lai Bawipa sunparnak kha a lang lai. Cucaah cun zohhmanh usih law Samuel kuat khat dal 16 hme pasarihnak ah kan Pathian a timi cu mi nih cun lenglei langhnak ning in mi kha an thim an zoh sihmanhsehlaw kei nih cun lungthin tu kha ka zoh. David siangpahrang i Pathian a thimnak a ruang cu a lungthin kha a zoh tikah a lungthin zumh awk a tlakmi Pathian kha ti a hal i Pathian kha a kawlmi caah Pathian nih ramtang khuasami si ko hmanh sehlaw Israel siangpahrang a thimnak a ruang cu a lungput kha a si. Cucaah cun ka dawtmi kul ka nau hna, nihin ah cun hitin kan si ko. Kan thaizing ah mezeidah kan si lai? Nihin ni kan thinlung put hi Pathian a zoh i nihin ah kan lungput hi Bawipa caah timhcia i a um sian thaizing ah hin Pathian midang pi si ding khin a kan timhtuahmi kha a si. Cucaah cun Pathian nih Mi pakhat sin ai phuan tikah cun a tuah duhmi thil a chimh i kalnak lam a cawnpiak i cucu ai phuannak minung nih Bawipa aw cu zul in Bawipa an dawtnak kha an langhter ve i an kal. Abraham zong Pathian ai phuan tikah khoika kal dah fial Moriah tlang ah raithawi ding plan a ngeih piak. Kanaan ram ah kal kha a kawltung a si. Pathian Abraham sin ai phuan tikah a sawsawh si lo. Kalnak ding hmun a ngei, tuah dingmi rian Pathian nih a chiahpiakmi kha a um. Cu tikah cun Pathian nih zeiti Abraham cu na miphun le na rualchan le na ram kha kaltak hna. Abraham nih Pathian a dawt. Pathian nih Abraham nih a ka dawt ti a hngalh caah a nun ai phuang i Pathian ai phuan tikah kalnak lam a chim tikah na ram le na miphun na rualchan kaltak hna tikah Abraham nih no a ti lo. Bawipa nih a lungthin a hmuh bantuk in Abraham bia chim tik Abraham nih yes a ti i a ram a miphun a rualchan chuahtak in Bawipa kalnak a fialmi Kanaan ram le a kal. Chim ka duhmi cu kannih nihin zumtu hna zong hi Pathian kan sin ai phuan tikah Pathian nih a kan tinhpiakmi ram kan kal i kan phak khawhnak ding caah cun kaltak a herhmi Pathian nih a kan cawnpiakmi a um i cucu kan kaltak hlan lo paoh cu kammi ram chung luh khawh a si lo. Kan kaltak ding a herhmi hi ai lo cio lai lo. Abraham nih a ram le a miphun le a rualchan a kaltak hna bantukin nang le kei zong kaltak kan herhmi hi ai lo cio lai lo. I check cio hna usih. Zeidah Pathian le kekar kan hlannak ah a kan dawnkhantu, a kan ṭemṭawntu a si ti kha na hngalh ko la kai hngalh ko lai. Cucu Pathian an tinpem kawltung na phan ka phan khawh ding caah kan hlawt kan kaltak a hau. Ding caah kan hlawt ti kha Abraham nunnak kan zoh tikah hmuh khawhmi cu a si. Abraham nih kaltakmi nun a ngeih tikah a kaltak i a har maw? Har ve. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a tinhpiakmi ram a va phak tikah cun a phanh tiang lawng a za maw za hlah a ngeihmi lakah a rocotu ding ai chim fapa Isak a ṭha bik hmanh kha ka pe a ti i Moriah tlang ah le a pek. Zumtu nun cu kan taksa duhnak kal Kanmah le kan sining ahcun thluachuah tampi kan co i thlarau lei zong duh kan nung kan ṭhangcho. I kan chimmi hi minung kan zapi ca si lem loin minung pahnih pathum ca zong a si kho. A lantak ciami tampi kan um kho atu kan chimmi hi. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ka thinlung ah hi bia te hi rian a ṭuan caah kan herhmi a si ko ti zumhnak ka van chimmi si. Biakam hlun ahcun Abraham chan ahcun Kanaan ram phak i Kanaan ram a phanh hnu ah fapa Isak Moriah tlang cung raithawinak pek kha Pathian nih Abraham a timhpiakmi si. Biakam thar chungah cun mi vialte Khrihfabu chungah um i Khrihfabu ram ah khuasak i Khrihfabu ram khua kan sak hnu ah Abraham nih Isaac Moriah tlang a pek bantukin kannih zumtu zong nih Khrihfabu ah hin cheuhra cheukhat kan pek awk, thla kan cam awk, thawhlawm kan put awk, kan i pumkhawmh awk kha kha a si ve. Abraham chan ah kammi ram le Pathian Abraham a fialmi kha phundang a si, kannih chan zongah phundang a si ve. Sihmanhsehlaw a hmanthlak lai khat ko. Minung tampi nih Khrihfabu chung um i a ṭha kan ti i kan um nain zeizawn dah kan tlolh tawn ti si ahcun Abraham nih Moriah tlang ah Isak a pek bantukin pek kha kan tlolh sual tawn. Um tiang lawng a za lo, a kan fial bantuk pek kha a hau. Cucun Israel mi cu Egypt in an chuak i Kanaan ram an phan ko natein an problem pakhat cu Egypt ram nun kha an ngai tawn i an hlam tawn i Egypt nun kha an thinlung a caam tawn. Zumtu tampi zong Khrihfabu chung khua kan sai Pathian rian kan ṭuan len ko natein kan taksa sinak in kan cawlcangh caan Egypt ram kan ngeih i Egypt ram nun in kan nun caan zong tampi um ve tawn. Bible na kan cawnpiak na cun kha Egypt nun kha chat u law i phoih u law kaltak u tiah Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Biatlang ka van komh lai. Israel ram cu kan theih bantukin Stony Lane an ti lunglawng tein a khatmi ram vawlei asilo desert an ti abandoned place kaltakmi vawlei tiah timi a si. Abraham Pathian nih kal law cuka ah tefa thluachuah kan pek lai miphun lianpi an cang lai ti thluachuah a kamnak ram a va phak tikah hin Pathian a pekmi ram hi stony land a simi abandoned land simi Abraham nih ah na ka doh Pathian ti khi a ol te. Nu le pa chung le khar ram chuahtak a va kal tikah Pathian a pekmi ram hi na hmuh ve lai le na khuaruahhar ko la. Hi vialte lung hin dah kan tuah lai na ti ko la. Anmah Israel min an timi cu vawlei cung lung vialte 95 cu Israel ram ah a um an ti. Vawlei a ṭha lo, ramcar lunglawng te khatmi Pathian nih a pekmi ram hi ram ṭha a si bak lo. Sihmanhsehlaw a nawl a ngaimi a miphun hna cu Pathian nih cu bantuk lung a simi le mi nih an kaltakmi abandon land a simi cu zohkhenh thiamnak kha a pek ve hna le atu ah Israel mi hi an ram a bi te na tein vawlei cungah thlai hna tam bik a chuahnak cu Israel ram a si. A cu lawng si rih lo, zeidah a si rih? IT a ṭha bik le a man a fak bikmi a chuahnak le vawleipi a phawzamtu cu Israel mi an si. Intel company lian bik le tam bik an chuahnak cu Israel hi a si. An vawlei an ram a ṭha tuk lo na te Bawipa nih cuka chung khua sami a nawl ngaimi hna cu an thinlung le an nunnak thluachuah a pek ve hna i ram zohkhenh le thiamnak thluachuahnak an co tikah an ram hi vawleipi caah thluachuah phurtu ah a cang. Atu lio US i airport vialte i security device an hmanmi le huaihau an hmanmi khi khoika dah rat Israel ram an tuahmi si. Nit pahnih ka van peh ta lai. Israel ram cu him a duh caah amah a ram paohpaoh hi pe 30 sang in hau a kulh i ahohmanh a tanglei in do awk ṭha lo. Cunglei ah level 1, 2, 3 ti a lang lomi in security ai chia i drone zeitluk van kah zong ah Israel ram chung a lut kho lo. A thlak peng. Terrorist pawl checkpoint in an rak luh tikah an suspect mi hna cu minung nih tong kha an duh lo caah bomb an puah chih sual a ti an phan caah hallway an tuah piak hna cu an kalter hna i a thli in uico a thli an hnimter hna. Uico nih an hnim khawh lomi tu kha cu takhan an kal ṭhan i thil a can sual si ahcun bomb a puah sual zong si le bomb a sing a din deuhnak ding caah khan awng kua te an vih i check a tuahtu kha a thi kho lo. Anmah an thi, Israel mi an thi kho lo. Atu lio ram dang checkpoint an tuahnak cu minung dawh tin hi dat ne kan leih cu kan zeidah um hnga ti kan check Israel an check lo an suspect na cu holo an kalter top hna i uico in lang an check ter hna uico na tlaih khawh lomi kha cu an lan ve ko sihmanhsehlaw thil khaka chungah a puahnak an tuah i an puak anmah lawng thi. Vawlei cungah security a sang bik Israel an si. Chim ka duh zeidah a si? An ram an vawlei Pathian a rak kamhmi hna hi a ṭha tuk a si lo natein cuka chung khua va sami a nawl a ngaitu hna cu fimnak a pek hna, thiamnak a pek hna caah an ram hi cinthlaknak ṭha hmanh lah selaw vawlei cungah tirawl tam bik a chuahnak bik ram ah a cang. Pakhat te ka van tenh ta lai. Atu lio ah kan eimi sa hi organic hi zeidah a piahtana um ti cun cholesterol tam tuk. Zapi nih an ei ngam ti lo. Organic bak hme. Cucun organic a si lomi sa paohpaoh hi chemical a tam tuk caah pahnih ṭih a nung. Sihmanhsehlaw tulio Israel an tuahmi cu vegetable in thlai hnah in sa an tuah i cholesterol um lo, chemical um lo. Zakhat ah 95 sa bak si. Arsa an tuah cang, voksa an tuah cang, cawsa an tuah cang, ngasa an tuah cang. Cucu vawleipi ah phawt an timh, zuar an timh. A rauh hlan ah zuat vawlei zong phan te lai i dawr i kan cawkmi sa pawl hi kan kaltak te lai, cu sa kan ei te lai i na ca ka ca ṭihnung te lai lo. Barbecue rawh zong dom chin lengmang te lai. Zeidah si? Vegetable bak an sa a tuah khomi cu vawlei cungah Israel lawng an si. Kha thesaram car tirawl tampi a vuitertu vawlei ah a canter cu Israel miphun an si. Zeicahtiah Pathian nih an ram zohkhenh thiamnak fimnak a pek hna caah a si. Biatlang ka van kom lai. Kan Pathian hi amah a dawtu hna sinah phuan a duhtu, lang a duhtu Pathian a si i amah a dawtu hna cu mizei kan si hmanh ah Pathian nih kan sin ai phuang i cu ai phuannak a ruang cu a kan fialmi rian kan ṭuan duh lai ti a hngalh caah kan Pathian ai phuannak a si. Nang le kei kisin zong ah kan Pathian hi ai phuan chin lengmang ding caah a nawl ngai hna selaw kan thinlung kutka ong hna selaw kan Pathian nih hin vawlei ah tuah ding a herhmi na nun hmang ka nun hmang in ai phuang lai i rian na ṭuan ko lai ti van chim ka duh. Kan chim kan relmi vialte Bawipa nih chimtu ngaitu kan dihlak ca than chuahnak kan pek piak seh.